hanya hai paisa pakai seng jombe hati wo tamni ngai kan jotono saiman otir pra haste ke rangai kereng hayono Maharajar bibiklon kisur manikoni mani salno mutu khlalai hai ko bini mangtongo bolanya tirta haste ke rangai bono mutu khulai tonglai tini ba hanya hai dompujolo hati wo omakeno bono mutu khulai nyai mangtongo bini mangtongo bolai nyai bono borom laikya hai toni cek resin mantli Hambai sini media ro mandalai dong. Sung gotono saimano 17 May 1947 no sini 184 jona ni raja Tubui raja ngai dong bisingo paithak raja angka Maharaja Bibikram bisin mani klas bahadur depo. Bo ni thimani salno rogai sung ini sini jompul jalani bazar komungo bini mangthong je kaijak tongmo jagao sing tinoro phombolai sing jotono saimano Bobakra Bir Bikram ungkha hayungo sinijaknai kaisa Maharaja nai sing jotono si bo kathang tongmani jorao chini dopharni bagai kabangma samung tangmani rogo sing history o sing nugo haini bagai sing bono pokthai grai bo chini bagai khlaimani aborno sing kok jangnai kok sing ya kabangma samung sini bagai khlai klang thanga asudjara khlai klang thanga ni sing sajanai kok gari bini wansuk mungkha belaino kusuk azorao bo belaino sini dofano kusukoti sanan bagai wansuk bagai kabangma samung abo sabai glak haini bagai sing bono muitu khlaio tai bini paiflaya samung tangjaknai bara tongmarno singte ubuskango tangai thana ni sing tabuk thansangai ongkholai bo dongo haini bagai sing tini ni hai salo bini mangtho khumbogai sing bono khulumo tai bono muju pandao oro thaiman da phanyarong bisingo dongo sinoro ni block president borong munang watum de borma DWF central committee advisor ni vice chairperson sindu kunya jamatia sinoro ni sub chairman borong munang batromoni jamatia ei botongo sinoro district ni YTF ni vice president Raju jamatia block president YTF ni Bijas Deborma tei bono karibu kabangma tongo sini chairman dok vice chairman dok jotono manjaka sengoro jotono khumlai